Jessica Mwira komanso media team ya chipani cha Malawi Congress Party yagazidwa roku nde paja media team yakumeneko ndekuti kuli achina Ken Nsonda achina ndekuti Dickson Kashote anyamata ojiya kumeneko kuli zigoba zambiri za chipani chimene cha MCP ndekuti anthu amene agazidwa ndi a Sylvester Ayuba James ndefunso nkumati kodi ndi chani so chimene chachitika kumeneko kuti makosana okhaokha a MCP azikhala kugazana. Okay, tifotokoze chonchi nkhani kuti muitsatire bwinobwino paja ku ofisi ya president and cabinet ku OPC kumeneko kwatuka chikalata chimene wasaina ndi mulembi wamkulu kumeneko Justin Saidi ndi chikalata chimenecho paja chifotokoza kuti mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Peter Mutharika akunyamuka ulendo kupita ku dziko la South Africa kukagwira ntchito zina kumeneko komano ntchitozo ndi za personal za iwo okha aino ake a Arthur Peter Mutharika sizikhuza ndi dziko la Malawi. Pa Chingerezipo nkumaza fotokoza kuti private trip ndi zapeza zoti kumbali imene ya chipani cha Malawi Congress Party nkhani imene unoti sanayilandire bwino tinaona Jessica Mwira akufotokoza kuti achipani cha Democratic Progressive Party sakuyenera kumabisa zimene mtsogoleri wa dziko akukachita kunja ngati akutuluka kunja akugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi ndi akuyenera aziuza mtundu wa Malawi kuti akupita kunja kukachita zakuti komanso tinaona pa peji ya chipani chimene cha MCP akunena zona kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika adwala akupita kukalandira thandizo la chipatala ndikuti ku South Africa ndeno zigobaso kuseri kunde kuti za MCP zagundika kulemba nkhani imeneyi ayi amene wadwala ayi akumwa kuti zambiri zimene akuyankhula kumeneko ndeno mkulu amene Sylvester Ayuba James paja ambiri tikuonetsera bwino kuti ndi loya komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kwa chipani chimene cha Malawi Congress Party amachokera ku Nkhotakota Central paja anawina pa independent ticket monga ambiri mukutsata bwino kuti zochitika za ku chipani cha Malawi Congress Party zimakhala zoti zobalalika nde anapeza zoti anawina pa independent ticket nde amene wayankha makosana amenewa pamene walemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook akufotokoza uthenga ukunena kuti anthu omwe mitu sangasinthe chotani chifukwa ubongo ndi chiwalo chokhacho chomwe chimabadwa achita kukhwima kale with no room for further development kapena kuti improvement. Taonani lero ayambiranso kulimbana ndi za umoyo wa a president a Profesa Arthur Peter Mutharika pomwe amva kuti akupita kunja kukapanga pa ulendo wa private kapena kuti ulendo oziwa okha zomwe zija zimene zinatibwerekesa zija ndi zimene aukakamira padakale panopa akuti tu iwo amaona ngati kuti anthu anaphunzirapo kanthu kuuma mitu ndi matenda akulu ngakhale mutapanga operation matenda amenewa samachizika mavuto alipo ndime amalizira pamenepo mawu ngati amenewa sikoyamba kuagwiritsa ntchito makaso pa nkhani yokhuzana ndi amenewa a Profesa Arthur Peter Mutharika pamene amanenedwanso zokhazokhazo ndi makosana amenewa a media team ya chipani cha Malawi Congress Party mbuyo muso ndithu amenewa Sylvester Ayuba James anazabweranso zolemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amazuzula media team imene munali mu August imene kapena pa 22 kandi pa 21 pamene anazalemba uthenga umenewo kunena kuti zimene amachita makosana amenewo a media team ya MCP amakhala akulengeza kuti a Profesa Arthur Peter Mutharika akudwala ali kunyumba kwawo sakufuna kupanga kampeni ndi zina zotero pamano mkulu amene ananena kuti zimene mukuchitazo ndakuti pangira kampeni a Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo nthawi imeneyo anachenjeza kuti inakangoti MCP yawina ndakuti media team yonse anakayiwerusa kumeneko ndakuti achina Jessica Mwira ndi kagulu kawo ndakuti anakatotola ku media team ndimene anayankhulira pamenepo mu August sizokhazo ayi mkulu amene anakhala kuyankhulanso zambiri kuzuzula utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party mbuyo mu pamene umatumikira nzika za dziko la Malawi ankayankhula nthawi imeneyo kunena zona kuti Lazarus Chakwera anali munthu osamva amapeza zoti kuwalangiza ndiye kuti no samasintha amapanga zinthu zina akawatumizira text akuti ankangonera zoti noted zimene akuti zinapangisaso kuti pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September chipani chawo chipezeke kuti chili kudzuwa chili ku opposition posachedwa paso tinaona pa interview inake ambiri tinaitsatira bwino imene anapanga pa Zodiac exclusive anazadzudzulaso kuti chifukwa cha kusamva kwa Lazarus Chakwera ndi timu yawo ndikumene kunapangisa zoti chipani chawo chikhale chili kudzuwa padakale pano patati tingonako zimene anayankhula amene matoke timalize ndi nkhani murakumana ndi Chakwera maso ndi maso mukhoza kuwauza kuti chani. It's an assumption ndemwe ndiyankha koma sindifuna kukumana nawo okay mpara choka president that's my decision so fanta kumana nawo chifukwa ndikhoza kuya kwambiri mina nkhoza panga misbehave koma poti it's an assumption mangopanga assume
ntaona kuti ali apa ndikhoza kungobwerera iya komabe mukhoza kukhandiki mautina take loti muyankhulane nawo munakwiya nawo mpaka na pamene yes oba kulawitsa ndikhoza kungobwerera olo mwina kuyankhula koma moleza mtima kuti m'bale wanga udalakwitsa kapena chine chake mukonena analekerera kwambiri kulekerera kumene kuja kwa mtundu ina sininga so mutaona kuti ayi ndi awo mucheze nawo mukhoza kungo ziko ndapita kudzayankhulana nawo pokhapokha sali mtsogoleri wa MCP ndiye atatula pansi ndiye mwakumana nawo tsopano ndiye mukhoza kuwauza kuti chani munadalawira abambo munadalawira abambo munadalawira kwambiri ambuye azikukhululukira chabwino tamva komanso taona pamenepo zimene ayankhula akuoneka kuti mkulu amene samanyengerera amayima pa chilungamo ndi zoona pamene zinthu zikuyenda bwino umafuna kuyamikira pamenenso sizikuyenda bwino umafuna kuzuzula ndi mkulu amene akunena kuti samabisa chilungamo amayankhula pa Jason munthu mmodzi amene amapanga demand kuti ku chipani chimene cha MCP leadership yomwe iliko pano pa ayigumule yonse kuyambira mtsogoleri komanso neki ndanazanena kuti kumeneko anthu amene achoke kusankhidwe anthu ena ankanena zonoti anthu amene aonongera chipani analembanso ndithu pa tsamba lake la mchezo la Facebook panali iyeyi komanso Alex Major ndi ena mwa anthu amene amafuna kuti leadership isinthe kumeneko anthu ambiri akuzuzula amene a Jesse Kabwera potengera kuti chikhalire mtsogoleri wa dziko wa Profesa Thabita Mutharika uwu ndi ulendo woyamba kutuluka kupita kunja pamene tikakambaza a Dr. Lazarus Chakwera ndekuti maulendo amene akhala kuyenda anayenda maulendo ochuluka kwambiri kuyambira pamene anakhala mtsogoleri wa dziko ndekuti anayenda maulendo oposera 72 kupita kunja zomwenso zimkhazi kuononga ndalama za dziko la Malawi misonkho ya Malawi imakhala ikuonongeka ulamuliro wawo unali wosakaza kwambiri paja masiku ambuyomo amazuzulidwanso ndi achipani cha DPP kuti amakhala kuononga ndalama zambiri kupereka kwa mafomu ndi ena otero ndipo kutatuluka ripoti limene linadzatuluka panali pa 29 September pamenepo ripoti imeneyo linapangidwa ku Reserve Bank amakamba zona kuti ulamuliro wa chipani cha MCP unaononga ndalama zambiri pafupifupi 3 chakuti trillion Malawi kwacha inapeza zoti yaonongedwa kwa miyezi 4 yokha tikapita bajeti imene anapasidwa mtsogoleri wa dziko 67 billion yonse anapeza zoti ayimaliza nthawi yake isanakwane kuphatikiza pamenepo ndikuti anayambanso kubwereka ndalama zina so overall ulamuliro wa chipani cha MCP unaononga ndalama kwambiri ngakhale akumabwera ndi ma accusations ngati amenewa anthu ena akumazayankhula kuti ma accusations amenewa akubwera chifukwa cha bitterness chabe zimangovuta koma pamene zinthu zikuyenda bwino mafuna kuyamikira pamenenso zakhota mafuna kuzuzula ngati zimene anachita a Sylvester Ayuba James masiku angapo apitawo ku parliament tati ntone zimene anayankhula amenewa kumaitoke malizini nkhani that every district must harvest its own revenue and spend part of it in the district. In Kota, Ilovo pays a lot of revenue to the government, but the people have a very small benefit from it. What if we collected our own revenue from Ilovo, spent it on our needs, and share the remainder with Capitol Hill for it to still better after we have spent our part? With those few remarks, Mr. Speaker, sir, I would like to thank and congratulate you on being appointed as Speaker. And I thank APM for promising hope to Malawians. Thank you so much. chabwino taona pamenepo tazimveranso tokha zimene anayankhula amenewa paja amachita kusindika kuti uwo ndi lilu memba wa chipani cha MCP komano pamene zinthu zayenda bwino amayamikira pamene zinthu sizili bwino amakhwacha pomwepo so moyo wa nkhwidzi umene akuonesa makosana amenewa pamene akunena zona kuti wadola APM kachani apereke afotokoze kuti akupita kuti ndi zina zotero palibe chimene chingapindule china chiyonse chifukwa makosana amenewa ndi kuti anakanika kutumikira bwino nzika za dziko la Malawi chifukwa anakhaza noti anali oti amagwira ntchito imene amalawi anawalembera ndikuti bwezi panopa akulamulirabe boma nkotheka kukhala ndi maganizo pa nkhani imene pamene tikukamba zona kuti a Sylvester Ayuba James abwera kuzasenga magazi a MCP media team kumene kwachina Jesse Kabwera ndi kagulu kawo china Dickson Kashoti akunena zoti magazi amene wakoti chifukwa chani sakusiya kuuma mitu pamene akuyankhula zonena kuti mtsogoleri wa dziko akuti wadwala apita ku South Africa kuti akalandire thandizo la zaumoyo ngati maganizo amene alipo tifotokozeni mu comment section koma molemekeza maganizo anzathu sayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndiyo ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.